Maju, jangan di sini, ada mobil keluar. Kakak bablas saya. Sini dek, sini dek. Duluan sana aja. Ayo. Ya. Emang bengong aja ya. Ngelamun. Dek, sini. Awas, kamu lihat kiri kanan mau nyebrang. Oh, banyak orang ya sepeda ya. Maju terus sana lu. Ke danau, yuk ke danau ya dek, ke danau. Ini jalan menuju danau. Nggak usah dinaikin dek, diturun aja. Turun aja. Awas. Turun aja. Dek, turun aja dek. Turun aja. Gantian, turun. Gantian. Minggir dulu. Ayo. Nyetirnya geleong-geleong gitu sih deh. Hah? Ini. Hah? Kamu itu yang hati-hati. Mah buruan mah.
Dek, buka dulu maskernya buat nafas. Capek? Hah? Lihat di kamera dulu, capek Kak? Ayo. Ini jalur racetrack. Mau nyoba itu Kak? Beda kamu nggak bisa, nanti patah. Harus ini Kak, jejerin sih Kak. Nanya tanah merah. Tuh, tanah merah nih. Iya, tapi nggak buru warna coklat. Lautan karena coklat. Ini lengket. Lengket. Hah? Ya? Awas jangan kencang-kencang. Jalur naik nggak kuat lagi. Ayo. Tegak kalau lanjut terkuat. Iya. Ayo udah lo. Hah? Belanja. Bisa nggak Dek? Direm. Nasib. Lah, kok aku lewat ya kali.